très sociable. Il est passionné. Bonjour, koman i lé ? Ben, bienvenu la kaz Samy Près Près Koko, vien, vien mont anlèr. Moin sé Bruno Zopir, mi abit dan le koin, moin néna la karantèn. Moin, mon pasion, sé travay le koko, an fèt, le koko an zénéral. Kom mi di le koko, le koko an zénéral, pa sèlman trésaz koko, mi travay tout dési, pa sèt koko. Ben, voilà, tèlman mon pasion ladan, moin la kréé mon métié osi, pa sèlman mon pasion. Mon métié mèm pou gingn manzé, kom di banna. Kom in dézièm koson, kom on di, koi. On itiliz tout dedan, kom, voilà, de la rasine o kèr. Moin la fé amoin, si mi rapèl bien, 5000 kart. Dépozé partou. Zordi, lé zan i apèl amoin partou. Partou, partou, ma dépozé. Gras a, ah, sa marsh, gras a prèv, kom ou la koni amoin, sa. De gosh a droit, tousala, sé komsa, sa va, sa marsh trè, trè bien. Si c'est pas transmis de génération en génération, ça va être perdu, ça va aller en perdition. Et donc Bruno, en fait, il participe à ce développement de cet artisanat pour que ça reste, en fait, dans la culture de La Réunion. Na bonpé de shoz a fèr dan le koko. Par égzanp ? Ben, fèr dé panié, dé shapo. Par égzanp, na bezoin fé in salvèrt mariaz, batèm, ou fé dé dékorasion, tousa. Sé bien. Linportan pou moin, mont azot mon savoir-fèr, an fèt. Parske moin, moin la aprann sa par moin mèm, an regardan lézot. Trè inportan, retransmèt sa bann ti marmay koman. É sirtou, zot lé motivé. Sé vré, néna in pé i pès zangi, i pès kabo, sé vré. Mé apré, i vien in ot. Mon mésaz, sétadir, kan nou rogard otour nou, déza, La Rényon, la, nout koko lé pi an valèr, lé antrin dormi partou, la. Moin, mi lé antrin fé révèy sa, moin, la, parske sa lété an somèy, sa, o nivo de laktivité trésaz koko, la. Ben, moin lé fièr, sa, di, mont sa bann ti marmay, sétadir, pou valoriz plis bann ti marmay, le fitir, apré, i pran la relèv.